Chciałem Wam pokazać ten rower, ponieważ jest wyjątkowy. Może nie tyle sam rower, co właściciel, ponieważ tutaj mamy Van Rycera RCR i to jest rozmiar XL. A jak widzicie, wyciągnięcie sztycy jest tu ogromne. Mostek, uwaga, 150 mm. Naprawdę gigantyczny rower. I wyobraźcie sobie, jak taki człowiek, właściciel takiego roweru, jaki jest po pierwsze ogromnych rozmiarów, a po drugie jak taki człowiek ma problem z doborem roweru, no bo tutaj się okazuje, że i jeszcze by się przydał rozmiar 2XL, a w przypadku większości producentów po prostu takich rozmiarów nie ma. I taki człowiek naprawdę ma ciężko z wyborem. Patrzcie, jak to jest ten spad między kierownicą a sztycą. Dramat.